tengo un poco de experiencia en ese terreno. Claro, si consideras el fracaso como experiencia. Tengo un problema. Bueno, tengo dos problemas, ¿vale? Bueno, tengo muchos problemas. Tienes mi respeto, Stark. Hoy tienes tantos estilos. Todas esas palabras mágicas eran falsas. Todo terminó, señores. No tenemos escapatoria. Tranquilízate, hijo. Es solo un dibujo, no es real. Tranquilo, Ned. Piensa en la Biblia. Sagrada Biblia. Tranquilo, tampoco lo entendí a la primera. Tú llevas aquí 3 días, ¿ok? Yo llevo aquí 3 años. Tú no has visto nada. Y sin dejar caer una sola gota de pintura que no sea. ¿Qué es eso? Mereces este poder. No lo sé. ¿Tú qué piensas al respecto, Yubarta? ¡Ajá! ¡Se mamó! ¡YOLO! Un hombre puede soñar. Un hombre puede soñar. Un precio razonable. Usted es diabólico. Sin oír. ¿Entendido? No. Usted no aprende, ¿verdad? Ustedes me dan asco. ¿Valió la pena? Ha valido cada maldito segundo.